di pardalanan Jesus do donganku. Dapothon amang. Hita suhut ayuthon. Liat hamu, hei. Ihuthon hamu. Ihuthon. Ihuthon hamu, ihuthon, ihuthon. Tolu hali, tolu hali. Nami. Na marhite Toba do ho sahat tu huta nami on, boi do ho pasahat tangiang dohot alualu tu Ompunta Tua Debata. Idokkon na matua do i sianjur mulamula, sianjur mula tompa, mula ni ongga marsoara, mula ni jolma hosa. Antong naeng ulahonon nami ma ulaon ni damang na parjolo pahorashon on. Asa baen ma jo di hami gondang mulamula. Na dibaen ho gondang mulamula i, ai dia annon na silap panortor nami, songon i na hurang bagak marabit. Amat ina, baen ma jo gondang somba i. Pabagak jo hana on. Mauliate ma amang na tu malona ma ho, nunga dibaen ho gondang somba i. Painte so pinta hami di angka gondang silas ni roha di hami. Asa alualuhon damang ma jo tu Ama, Anak nang Tondi Porbadia. Alualuhon ma jo amang. Nunga ialualuhon ho i amang, horja ni ompung nami do on na niula nami on. Na pinungka ni ompung nami do on, laos i do ipaihutihut angka naposo. Alualuhon damang ma jo tu sahala ni ompung nami, asa manghorasi nasida. Nunga ialualuhon ho i amang, alualuhon ma tu boraspati ni tano dohot boraspati ni huta, asa manolopi nasida di angka horja on. Alualuhon damang amang. Antong amang na malo asa manolopi amanta raja inanta soripada. Asa dohot halak i martamiang. Asa anggiat di pudi-pudi ni damang on. Asa dapot di hami na uli na denggan i alu-aluhon damang ma tu amanta raja na liat na lolo. Mauliate ma na malo nami tu malona ma ho. Antong mansai uli do hotor-hotor molo dibaen marliat-liat. Sai uli tongtong molo dibaen mangaliat. Asa diliati hami jo damang na parjolo parhorasan on. Baen ma gondang liat-liat i. Ia angka ibotongku da, ndang na muruk ahu na mandok do. Molo hudok annon manomu-nomu, opat halak pe mangganti-ganti hamu da, asa unang gabe aha, songon na boha ma ningku, songon pon na ponjot. Jadi songon i ma di angka doli, boha ma tabaen tongtong suhut on. Sian ise ma parjolo maniuk-niuk, dos rohanta, sian ho. Ha? Maksudhu na ro do maniuk, ise, sian dia do, sian on do, sian on, ise do. Matua, hau na jonok do marsiogosan. Aek dia do di hasilapan nami di angka na martinodohon. Asa dapot nidok ni na matua, gara-gara sitelluk, telluk mardagul-dagul. Molo tung adong di hami angka na silap na martinodohon, asa Tuhan ma mangapul-apul. Sian on do pos da, mantap. Antong, baen ma jo di hami gondang sitongtongan nami, loguna tolu sahundulan, lima sadalanan. Dapot on amang. Songon i ma, mansai las do roha, mansai uli do tongtong i. Molo didok na matua nian jambu-jambu ni jagung dohot jambu-jambu ni alosi, molo manjalo ingkon do ibalosi. Alai manang boha pe hodong do pau holi-holi sangkaliang, sada do sesuai dohot waktu naung sisiukan nangkaning ma i ate. Asa tapasahat tu gellengta ate. Alana molo ahu pe maminta naung na pintamu ma i kan, sada tahi ma hita. Antong minta tolong tu genderang na ibaen hami tagata i jolo on, tolong digeser angka kareta. Hami, hot do hami di tona ni na matua na mandok, molo marulahon hulahula, durung do boru tombuhon hulahula. Ulaon on ulas ni las ni roha, molo adong pe sibaenon ni tangan pambaen i hamu. Didok na matua, seng do belek-belek, ndang adong hepeng na gelleng, hepeng na balga pe ijalo do. Na pinta gondang mo. Ma, di hamu, cek, cek, angka damang dohot inanami, di tingki on ro do hami, i ma pomparan ni Ompung si Raja Abiagan, boru, ibe, sude ma hami son, pinompar di sada ni amang parmusik nami. Naeng ro ma hami songon manombo hulahula nami, baen hamu ma na parmusik so ro hami. Songon i ma sahat ni hata di amang parmusik nami, mauliate. digeser jo angka amang, hami mangido tolong. Gellengmuna angka Tiur Pansarian. Anggiat tu ari na mangihut boi dipasagar hami hamu tongtong di ulaon angka na denggan. Songon i huari na mangihut, songon i ma sahat ni hata di hamu angka damang dohot dainang, mauliate ma. Mauliate. Nunga sada hata hamu. Antong mauliate ma di hamu amangborunami, namborunami, ibotonami, bere nang ibebere. Ndang kapalang huida hami di angka las ni rohamu. Antong aha ma na naeng sidohononnami, hulan tamiang do dohononnami angka namboru, asa nangkok hamu tu dolok dapotan na pabaga na lomo, tua tu toruan dapotan mual na tio. Asa tung adong taruanmu tu hami angka hulahulamu. Antong simpulannami hata ni na matua, asa pitu do goar ni ari, 12 do goar ni bulan. Sai pungu ma di hamu nasinari, jala diramoti Tuhan. Antong na malonami, naeng borhat hami mamohol angka namborunami on, borunami on, baen jo diding-diding na uli i. Dapotan amang. Na matua ma dibuat baluha inganan ni aek na tio, dibaen do hu bagas bogas. Baen ma di hami hasahata sitiotio, hami pe manghogashon, amang. Sada, dua, tolu, horas. Jalo nami, naeng ro ma haha anggi partubu nami. Baen ma jo, amang, bah, panomunomuna i asa itomutomu hami. Horas ma di hita saluhutna. Horas, amang, horas. Jadi mauliate ma di punguanta di ari partingkian on, di manogot ni ari on. Di siala naung sahat ma partingkian on di hami, haha ni partubumuna suhut padua. Gabe, gabe, amang. Ompunta si Raja Habeahan sahat tu saluhutna ma hita na marhahamaranggi, sahat tu pomparan ni ompunta Silau Raja, boru, bere, ibebere. Na tong do tong, ba sidohonon nami, ba nunga sahat hami di puguan alaman on, ba na tong do hami mandokkon, sesuai do di angka na masa di hita, turut berduka cita di na parlao ni amang na tahaholongi on. Dos rohanta, Bapa, songon dia hita marsiajar-ajaran hita. Maksudnya jolo sahat hatanta baru mangaliat hita. Songon i ma nian, Bapa. Olo. I do. Dos rohanta, dos rohanta. Marsiajar-ajaran hita. Jadi songon i ma di hamu na parmusik nami. Asa didok roha nian di hamu suhut nami, laos dison ma annon gondang somba nami, suang songon i ma nang gondang liat, di tingki na mangaliat i ma hian hita, hami dipasahathon angka saluhutna. Di hamuna ampara nami, na hudapothon hami di bagasan tingki on. Gabe, gabe, Bapa, gabe. Didok na tua-tua. I do na hudok. Didok na tua-tua. Niungkap inna sopo. Niampehon do sige. Nang pe naung binoto, tama do manise. Siala ni i angka parasi doli. Dijou hamu hami. Hita na marhahamaranggi. Rap dohot angka borunta. I ma marhite gondang sabangunon. Nangkin hudok, niungkap inna sopo, niampehon sige, nang pe naung binoto, tama do manise. Amparasi doli, asa dia do laklakna, dia do unokna, tu huta ni Simargalagala. Dia do hatana, dia do na nidokna, tangkas ma amparangku marhatahata, ndang dua pala sangkababa. Songon i ma jolo hata na parjolo sian hami haha anggimuna tu hamuna suhut bolon. Mauliate ma di hamu haha doli nami, anggi doli nami, di na manungkun di angka na masa. Didok na matua di ampara doli, artia bona ni ari sipasada bona ni bulan. Di na manungkun haha doli tangkas ma alusan. Ia boa-boana, i ma naung malos bulung-bulung, manang mangguling ari, i ma natua-tuanta on Ompu Antonio on, laos disangkapi roha nami, di ari sadari on ma partuatna, laos ison ma pestana. Didok na matua, hodong do paru holi-holi sangkaliang, sada do hita di pinompar ni ompunta. asa sada tangiang hita pangadoli, sada paboahon hita, i ma di damang naung parjolo pahoashon on. Parsidoli ala naung ro hami rap dohot angka borunta. Inna rohanami, laos dison ma hamu na hujalang hami, laos dison ma huliati hami. I on. Gabe, gabe amang. Aparanta sidoli on. Amang na mardongan i. Nunga ro be hami, hami na marhahamaranggi rap dohot angka borunami dison. Naeng mangaliat ma hami nian mangaliati damang naung parjolo on, boan ma jo amang gondang liatliat i, asa huliati hami amparanami naung saur matua on, laos dison ma hujalang hami hasuhuton. Gabe. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Dapothon amang. Di naung mangguling ari natuatua on, malos bulung rata di tu ibana. Ro do hami dison saluhut pomparan ni ompunta Raja na Sangap i, i ma ompunta Gumta Tiap Bulan. Ima tutu. Anak dohot boru sahat tu paidua ni suhut. Amang dohot hamu inang, molo pe songon on haroronami di partingkian on, anggo adat di ompunta jolojolo tubu, hami ma sigalangi pargonsi. Ima. Jadi tung songon i pe na boi tarpatupa hami galang tu pargonsinta, so tung marsisaritaan hita angka amang. Gabe, gabe amang. Asi ma roha ni Amanta Debata, dapot ma angka na uli angka na denggan di hita saluhutna pomparan ni ompunta Gumta Tiap Bulan. Songon i ma songon na manambai hata ni haha ni partubu. Mauliate ma di hita. Mauliate. Songon i ma di hamu hahadolinami. Mulai sian suhut paidua, Saribu Raja, Raja i Borboron, Datu Pulungan Tua, Lubis, Anggi Doli, Limbong Mulana, Sagala Raja, Silau Raja, sude ma tahe boru, bere, ibebere, pomparan ni ompu i. Ndang kapalang las ni rohanami bona suhut di partingkian on. Huida hami do di sada ni tahimu na laho mangadophon hami. Antong aha ma na laho sidohononnami? Sai anggiat ma dapot di hita pinompar ni ompungta, asa sitorop ni dangkana, sitorop ni rantingna, rimbun ma nang bulungna, gabe ma hahana, gabe anggina, songon i ma nang boruna. Taringot di silua na dipasahatmu, dohononnami hata ni na matua, asa bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Sehat ma hami na manjalo tong, tu gandana ma di hamu na mangalean. Ampara doli, horong do pau, holiholi sangkaliang. Didok na matua nian, jambujambu ni jagung do jambujambu ni halosi. Molo manjalo ingkon do dibalosi. Boha ampara doli? Ro ma hami age, ingkon ro do hami. Songon on ma i amang tua, dos marhata. Dos marhata. Mamereng partingkian on naung sahat ma haroromuna tu hami. Songon i ma. I ma, antong boan hamuna jambar i tuson. Pintas tio-tio ma. Las, jalohon ma. Ai ahu nangkin na sanga suda, ho ma manjalohon. Amang pande na malo. Asa sahat na uli, sahat na denggan tu hami saluhut pomparan ni ompu i na marhata, anak dohot boru, tarlumobi ma di hasuhuton on. Didok na tua-tua, tinahu mual tio binahen panguhatan. Baen ma sitio-tio, ampe ma tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. Pinasahat tu Pak Antoni Majaha riwayat hidup. Riwayat singkat hidup ni ama na hinaholongan nami on, Ompu Antonio Doli Habeahan. Ia damang on tubu tanggal 16 bulan 3 taon 1958 di huta Lumban Simbolon. Tubu ni ompung nami na hinan boru Simbolon. Dung magodang ma damang on, marhasohotan ma damang on tu boru ni raja i, boru Sinaga sian huta Tanah Jawa, Siantar. Sian parsaripeonna i dibasabasahon Tuhanta ma onom tubuna, dua anak, opat boru. Ia anak siangkangan mangalap boru ni raja i, boru Simarmata sian huta Salaon Dolok. Tubu ma sada anak, sada boru. Ia anak si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Tamba sian huta Lae Tanggiang. Tubu ma dua boru. Boru siangkangan marhamulian tu anak ni amangboru nami na mora i, Silalahi. Tubu ma sada anak, sada boru. Maringanan ma nasida di Bandung. Ia boru si nomor dua marhamulian ma tu anak ni amangboru nami Silalahi sian Huta Tinggi. Tubuna dua anak. Ia boru si nomor tolu, i ma na gabe peleanna mangolu tu huria i, suster, jala nunga be kaul kekal. Ia boru si nomor opat marhamulian ma tu anak ni amangboru nami marga Lumban Batu sian huta Dolok Sanggul. Tubuna sada baoa. Jadi pungu ma pinompar ni damang nami on, dua anak, dua parumaen, opat boru, tolu hela. Pahompu sian anak opat, pahompu sian boru lima. Pungu ma sude anak parumaen, boru, hela dohot pahompu ni damang on 20 halak. Mangguling ari ma damang on tanggal 5 bulan 9 2025 sian Bandung. Jala tutup usia ma damang on 67 taon. Songon i ma dipabotohon hami songon riwayat singkat hidup ni damang na huhaholongi hami on. Jala molo tung adong utang piutang ni damang on uju di ngoluna, rade do hami anakkonna na laho donganmuna mangkatahatai. Songon i ma songon riwayat hidup ni damang on na boi hupatolhas hami di tingki on. Hulahula nami i ma tulang pamupus Simbolon. Jadi songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Nabolon, boru, bere dohot ibebere. Tarlobi ma hahaanggi nami na hudapot hami di huta on, nang songon i saparadatan, marnatampak ma hita di joujou ni gellengta marga Habeahan. Naeng itomu hami ma hulahula nami, tulang nami na burju on. Baen jo na bagak i baen amang. Togu, togu, togu tu nantulangta i. Horas, horas. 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 Jalo ma amangboru, gondang masuk i amangboru, asa masuk hami amangboru. Baen musikna i amang pande, asa masuk hulahula i. Mauliate ma angka amangboru. Nunga sahat hami di pogu ni alamanmuna na marampang na marjual on. Gabe tulang. Siala ni i ma angka amangboru, diboan hami huti-huti nami, rudang na jagar do boras pir. Emma tutu. Sebelum hupasahat hami angka amangboru, jolo mangaliat ma hami amangboru di pogu ni alaman na martua na marsangap on. Songon i ma jolo pinabotohon tu amangboru. Gabe, las ho. Antong na malo nami, asa mangaliat hami, raja ni angka tulang, baen ma gondang liat i. Mauliate ma di hamu na malo nami. Di hamuna amangboru nami, raja ni boru. Gabe, gabe tulang. Nunga mangaliat hami di pogu ni alaman na marampang na marjual on, anggiat ma liat di hamu parhorasan. Emma tutu. Liat di hita nang parsamotan. Di tingki on pe amangboru, diboan hami do rudang na jagar, eme na marlundu. Laos songon i do boras pir amangboru. Asa rade rohamuna manjalo amangboru. Gabe tulang. Alani na malo nami. Baen ma na hombar tu son asa hupasahat hami boras pir dohot rudang na jagar, baen na malo nami. Boras pir, boras pir. Gabe. Anggiat ma di pudian ni laengku naung jumolo monding on, angka amangboru, sai jagar ma di hamu angka panggabean parhorasan. Emma tutu. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna, sai lujuluju ma di hamu angka pangomoan. Emma tutu. Songon eme na marlundu angka amangboru na hupasahat hami. Anggiat ma marlundu pansamotan panggabean di hamuna tu ari na mangihut on. Emma tutu. Asa marurat tu toru, mardangka tu ginjang, mardangka tu siamun, mardangka tu siambirang ma pinomparmuna tu ari angka na mangihut on. Emma tutu. Molo tung songon i pe hata ni rudang dohot boras pir hupasahat hami, tulangmuna marga Simbolon tu hamuna, sahatsahat ni solu ma sahat ma tu bontean, nunga hupasahat hami tu hamuna angka boras pir dohot rudang na jagar, sai pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, sai pir ma tondimuna, sai lujuluju ma angka pangomoan. Sahat ma gabe, sahat tu panggabean ma hamu, sahat nang tu parhorasan. Songon i ma angka amangboru, hasahatan ni boras pir dohot rudang. Mauliate tulang. Alani i angka amang, hupapungu hami do panumpahionnami songon ganti ni taras bunga. Molo pe tong songon i na boi tarpatupa hami angka paribanmu boru ni Raja Simbolon on, bere dohot ibebere ni Simbolon on, las ma rohamuna. Alani i dohonon ma songon hata ni natuatua, asa tuat na marhalto ma na dagatan di robean, horas ma hamu na suhut, suang songon i ma hami na pasahat. Ima tutu. Sahat ma tu hamu, amang. Tarpatok do te ulos di hami, amangboru? Daong, tulang. Sagodang-godang nama te. Oke. Jadi, boan ma tuson, dalan ni pasupasu. Jadi, tarlobi ma di hita angka na marhahamaranggi. Ala sisada anak do hita, amang raja doli, sisada boru, rap manguloshon do hita. Jadi, ho ma, ma ni Agnes, manggorahon. Iya. Songon on ma taba acarana, amangboru. Gabe, tulang. Molo hujou hami annon, hami soma, hamu ma ro mangalap ate, amangboru. Olo. Olo. Parjolo ma jolo tubu ni laengkon. Sok hamu. Barbaris pe hamu da. Tubuna sude, boru dohot anak. Sidohononnami hape, amangboru. Gabe, gabe. Mulak tu bona hape sada ianakkonmuna i. Jadi maksudnami songon on, amangboru, sapardalan do annon hami dohot di helanami, pangolian sian Simbolon i. Asa tor pajolo hatangku, tarlobi ma tu bona tulang sagala, asa lapok hamu jo hata, minta aha hami, amangboru. Asa sapardalan do hami sian pangolian i do maksudhu, amangboru. Songon i ma di hulahulanami Bolahan Amak, laos songon i ma di hulahulanami saluhut, ibaen na mangido hulahula Simbolon, dibaen halak i do tong Simbolon na marhahamaranggi, laos dison ma annon pasahaton ni halak i non i. Songon i ma pinangido sangap tu angka hulahula. Mauliate ma. Jadi nga boi pinta hami gondang nami, amangboru. Amang na malo nami. Naeng pasahat ulos pasupasu ma hami tu ibebere nami on, baen ma na hombar tusi, amang na malo. Niudutan ma muse i ma tu tinodohon ni laengkon. Jadi pasahat hami ulos pasupasu, baen na hombar tusi. Na manubuhon laengkon piga, amangboru? Bapa martinodohon. Onom. Bapa martinodohon. Onom. Onom. Maju hu jolo sude. Amang na malo nami. Iya. Atur jo arang-arang dairi tuson. Iya. Baen tong ma, amang na malo. Jadi i ma di tarap bapa, angka na martinodohon. Turun ma jolo muse angka amangboru, tu tubu ni bereberengkon. Olo. Ia. Oh. Lima, nunga be? Ia. Ni pahompu sian anak. Olo, olo. Sada, dua, tolu, opat, lima. Amang na malo nami, pasahat ulos hami tu pahompu nami on, baen didang-didang i. Dapothon, amang. Baru sahat ma muse tingkatanna tu tubu ni halak lae on na martinodohon. Tu dapothon ma, amang, dapothon ma. Songon on, amangboru. Au ndang apala lomo rohangku annon dung sae ulaon on, dung tapaborhat lae on, adong ungut-ungut. Hubereng nantoari, mulai monding lae on dison, huparrohahon dison do angka ibotomuna, namboru ni laengkon, marhobasi. Dohot angka tubuna, gorahon hamu lae, unang adong na tinggal, persiapan nunga iboan hami. Jadi songon on cara mangalean ulos, unang marsitarikan. Molo ro, lehon hamu ulos na, inang da. Ia. Baen eme ni simbolon i. Jadi songon on. On, au ndang barani au mandok hata tu tulang on. On do na patureturehon ulaon ni gellengta on. Amang parmusik nami. ala hami do pamupus, hami do tong pangolian. Amangboru, laos sekalian ma didok rohanami, amangboru. Na bodari tahatai onom do te ulos, amangboru? Lima. Lima te. Jadi songon i ma. Ise do na mangalap bogu Simbolon on? I do. I ma, i ma. Ni. Olo. Ia, boru, aha ialap hamu lae? I do. Olo. Pajolo hamu ma. Di dia pahompu ni Simbolon i, ndang diboan ho? Ia. Di dia boru Simbolon i? Boru Simbolon i dia? Tuson. Songon i ma angka boru na tarbaen hami apala di tingki on. Sai anggiat ma tu ari angka na mangihut on, tarlobi ma pudipudian ni laengkon, sai lam huipasna. Ditambai Debata di nasida angka panggagatan na lomak, asa boi lobi sangap hami, elek hami marboru tu hamuna. Adong hata ni natuatua na mandok, lomak do silinjuang, lomak so nibaboan. Manang tu dia pe hamu mangalangka angka amangboru, sai tusi ma dapotan angka parsamotan. Ima tutu. Nunga hupasahat hami angka dalan ni pasupasu, parhitean do anggo hami angka amangboru. Debata do anggo na pasauthon pangidoanta. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sai sahat ma hamu tu parhorasan. Ima tutu. Songon i ma angka amangboru hata sian hami, sian pamupus dohot sian pangolian. I pe molo adong hata tamba sian hamuna, sian hita na marhahamaranggi amang, borunami, ibeberenami, adong sada hata, mauliate ma angka tulang di hita. Dohot di angka rombongan. Hubereng hami do di parromo, diboan hamu do eme na olo marlundu. Sai anggiat ma tutu tulang songon eme i, na olo marlundu, marurat tu toru ma i, marbulung tu ginjang, jala marparbue na uli. Songon i ma nian hami, laos diboan hamu do harbue pir, dohot do di angka tamiang dohot ringgit sitio soara. Lumobi ma hondang na marisi sijagaron i manang rudang. Sai dapot ma tutu di angka tamiangmuna i, asa jagar hami di pudipudi ni damang on. Asa dapot didok ni na matua, balga tiang ni sopo, balga ma tiang ni ruma. Nunga siganjang umur ni amanami on, sai umganjang ma umur ni na umposo. Ima tutu. Angka tulang, dipasahat ho do ulos na ganjang torop rambu. Sai anggiat ma songon tamiang minon i, mangkirat sian na dao, manjou sian na jonok, manimbus di angka naung adong. Antong tulang, molo pe holan hata pangampuon dohononnami, asa aek marjullak-jullak ma i marjullak-jullak sian batu, tangkas sian do i on jati hu tabu-tabu. Di angka tamiang ni hulahula ampuonnami ma i martonga. Ima tutu, boru. Tulang, naeng ro hami marsomba, alai ndang na mangalindanghon na gok. Ma roham tulang, asa marbaris ma hamu. Na malo nami malo do sian Toba malo di. Idokkon na matua, na puan do sian Dairi, gambir sian Angkola. Di bibir do daina, di tolonan do tabona. Boi do nubat ni batuk, boi parhitean ni dorma. Antong baen di hami arang-arang Dairi. Dapothon. Pinta-pintaan on pe, molo aha pande ni hamu. pangolian do, di pangolian, nga do? Surprise. Piring nga adong son. Di pangolian. Pirna, di pangolian, di pir, pir. Patupamu, pangolian. Ia. Di tulangta Simbolon nangkaning singkop. Sahat tu pirna. Pariban, pariban ni Simbolon, boru Simbolon. Pariban, pariban ni angka tulang on. Patupamu jo jambar ni pariban. Jambar, jambar. Ia, jambarna. On tu pariban nangkaning, dia nangkaning ke pariban. Pariban nangkaning, ia. Nga singkop. Tua, asa bagot do na manghalto, dolok na manggobean, sehat ma hamu tong na manjalo, tu gandana ma di hami na mangalean. Emma tutu. Mauliate ma Tuhan, mauliate ma nang di hamuna amangborunami. Di bagasan tingki on, taruli do hami juhut na marsaudara dohot minuman manang aek sitiotio. Sai tio ma tutu panalimuna, pasupasuon Amanta Debata dohot pasupasuon ni partondionnami. Hata ni na matua na mandokkon, disabut sanggesangge angka dabu edingeding. Las rohanami amangboru, ro hamu pasahathon sombamu, alai huhut mardongan hepeng. Hata ni na matua na mandok, disuan ma tembaho di parsitongaan ni robean. Horas ma hami hulahulamuna manjalo, suang songon i ma hamu raja ni borunami na mangalean. Emma tutu. Tatamba adong dope. Jadi songon i ma hulala. Antong pe so sahat tu hasahatanna. Hoi do ihot ni doton, hata do sinoton. Ro ho son nang. Halo. Suster. Au huingot hamu. I pe ndang pola ihot kuncina on. Maksud amangboru, ndang songon on kian kuncina, dua hana. Ada i. I do nga i sombe sude. I do. I do, ya. So na lupa au. I do, si molo ada i kompas do. Iya, mauliate ma. Maksudmu amangboru, nga ilehon ho kunci amangboru, hubuka ma ombungna i. Olo. Di bagas dope sude hubereng. I do memang. I do. Na naeng papunguhon nama hami. Oke. Na jolo didok, on ma lombuna, on ma horbona, on ma hodana. Berangkat hita sude. Antong, laos on ma pinggan pandos siholan i. Molo pe tung songon i on tulang, las ma roham pasahat. Ai dia nang uda on. Jalo ma jo, asa hudok hatangku. Jadi, mauliate ma. On nga be, asal naung sahat jolo. Iya. Ate rek ma jolo hamuna. Ndang selesai dope on. Ai dia parbiak i. Papudi hamu ma saotik lae. Asa hudok hatangku. Parjolo inang uda. Denggan do di hita angka na mangolu on, gurgur panggabean, gurgur parhorasan. Memang molo hubuka nangkin ombung ni lae on, nunga habis be laho parsiubatna hape pangke hamu deba. On nama tinggalna. Alai ditonahon laengkon do uju di ngoluna. Molo na songon dia pe ngolungku laengku, sandok bagak ma atur hamuna. Ni angka bere i ajari hamuna. Na masuk disi angka bere. Dohot laengku adong dison nuaeng. Ndada hamu sian kantungmuna i unang pala ikira. Goki hamu jo pinggan on. Paima so huhalashon hami. Sude hamu sude. Iya. Iya. Gok i ma, unang kira i ho, ndada kantungmu. Ndang na mangigil tu angka na mangigil tu angka gelleng. Ia, asa gurgur panggabean, gurgur parhorasan. Ise naung godang mangalean, naung godang jaloonna pasupasu. Toe, toe, masuk, masuk sude. Unang jolo itutup ho jo. Ia. Baen, torushon. Ai dia Parian Jaya i? Ito i, ito, ito, parsorong ai dia. Ndang i dope non. Lae do on. Lo pinungka ni laengkon nunga huolashon hami be. Alai rinding do hami dison angka na marhahamaranggi amangboru. Rinding do angka pariban ni laengkon dison, rinding do borunami. Parjolo ma nian amangboru. Pasahat hamu ma tu hami angka na marhahamaranggi. Rinding do di hami dison. Bana i di. Bereng hamu ma amangboru toroknami dison. Pasada hamu ma sian i, lok ma anggingkon mambagi. Hita annon ate amang. Las rohanami. On ma na nidokna. Lan do tahi ni jolma, Debata do anggo na marsangkap. Na pasauthon. Angka amangboru. Gabe tulang. Nunga singkop sian hami, i ma tulangmuna pamupus. Tarsingot adat parpudi tu laenami on. Singkop iba hami amangboru kan? Siala ni i ma angka amangboru, tu ari angka na mangihut on, sai dipasupasu Debata ma hita, tarlobi ma pudipudian ni angka laengkon. Sip jo hamu lae, mangkatai au lae. Sip ribut hamu. Jadi las roha. Amangboru, hubereng parjongjongmuna di tingki on. Dohot inang suster, sai sehat-sehat ma ho inang. Di ho berengku, molo na bodari hudokkon ingkon patangkokonmu do hami ningku do. Las di jabu ma podaannami ho ningku do, alai las ma roha nimmu tu hami angka tulangmu, naung di alaman pe i ba hata poda na uli do i nimmu. On pe di angka berengku dohot ibeberengku saluhutna. Ho do na matean ama bere, pasingkop sude on angka na masa di tongatonga ni keluarga on. Molo nion berengku si Monsen on, ndang matean ama, ho do bapana. Jadi ho do na matean ama di tingki on. Siala ni i ma bere, tu ari na mangihut on, marguru ho bere di adat i, marsiajar dohot denggan, olo ho diajari angka na tuatua, asa dapotmu annon pardalan ni adat i, songon dia ma sibaen na lehet, mangadopi angka raja, mangadopi angka boru. Jadi songon i ma, songon hata mangalusi hamuna. Oh, saotik nai amangboru, nangkiningan ro do hamu marsomba. Maradophon hami angka raja ni hulahulamuna. Tung mansai las roha. Nihutur dangkadangka mardekdekan ebeng-ebeng. Ro hamu angka amangboru marsomba, huhut mardongan hepeng. Siala ni i amangboru, sian Tuhanta ma mardapot marlipat ganda balos ni jaloonmu tu ari angka na mangihut on. Songon i ma songon hata sian hami, hulahulamuna, tulangmuna pamupus. Mauliate ma, amangboru. Mauliate ma angka tulang na burju, nantulang na basa. Hupangkilalahon hami do hinauli na denggan i. Antong molo sesuai angka pambahenannami nian, ra ndang pola na burju hami martulang. Alai sai anggiat ma marhite di angka tamiangmu antong dapot di hami angka na uli. Tulang, angka nantulang, molo pe holan hata pangampuon dohononnami, las ma rohamu, asa dohononnami ma hata ni na matua, juma ni 17 tu juma ni 18. Di tamiang ni hulahula, ampuonnami ma i antong martonga ni jabu. Songon i ma hatanami tu angka datulang nang nantulang nang angka paribannami. Patampe ma tulang na uli na denggan i. Mauliate ma di hamuna angka amangborunami. Sai anggiat ma tutu tampe pasupasu di hamuna. Tinahu aek na tio nibaen tu pinggan pasu. Sude ma hata dohot poda ni angka hulahula, sai boanonmuna ma i martonga ni jabu. Alani i ma na malo nami. Asa sahat gabe, sahat tu parhorasan. Baen sitiotio, lak dapothon tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. Songon i ma partingkian on dipasahat hami. Pete jo tulang, da. Di hita angka na marhahamaranggi, ala adong do parjambaran di hita, asa tabagi, unang jo tor mulak be hita. Di hamu boru i tor langsung sagi hamu. Parroha jo tumangkor. Non, parjambaran on bagi jo, unang adong na tinggal. Sude hita angka na marhahamaranggi, molo jambar ni boru adong do. Nunga? Unang adong na tinggal da. Iya. Alai andorang so diigorhon hami tu hulahula nami manang tulang nami Sinaga, tarlumobi ma di hamuna natuatua nami, natuatua ni huta. Mamereng partingkian on amang, ala nga, memang, songon na timbo partingkianta, alai na mangido ma hami tu hamuna natuatua ni huta nami. Asa lean hamu jo waktu di hami, jolo dipasimpul hami ma jo di tulang nami Sinaga, molo pe annon hita di na laho marsipanganon. Songon i ma pangidoan nami tu hamuna natuatua nami. Saonari digorhon hami ma di hamuna tulang nami, hulahula nami Sinaga. Nunga, amang boru? Iya. Di tulang nami Sinaga. Partingkian on dipasahat hami ma tulang. Mauliate ma amang boru di naung ro joujoumuna tu hami hulahulamuna, bolahan amak Sinaga. Antong parmusik nami, asa ditomutomu hami hulahula nami, tulang nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Horas. Mauliate ma angka amang boru, nunga ditomutomu hamu be hami angka hulahulamuna. Mangkatai jo hami di angka na marhahamaranggi di pinompar ni Ompu i Toga Sinaga. Gabe tulang. Ma di hita pomparan ni Ompu i Toga Sinaga. Molo tona ni ompungta tu hita, hodong dope ahu holiholi sangkalia. Ho do ahu, ahu do ho, na sada do hita pinompar ni Ompu i di Toga Sinaga i. Alani i, olo tulang, ragam so hulanjuthon hami dope di angka tangiang nami, di angka sangkap nami, jumolo jolo nian hupangido hami tu parmusik nami angka sipangidoan nami ate. Gabe tulang, gabe. Parmusik nami, dison hami hulahula bolahan amak tulang ni bere nami on marga Sinaga, nunga marnatampak saluhutna, laos dohot do nang angka tulang nami marga Tampubolon na gabe paihutihut hami. Alani i baen jo parmusik nami bah gondang mulamula i. Mauliate ma parmusik nami, nunga dibaen ho be pangidoan nami gondang mulamula i. Alai manang na boha pe angka hita manisia na di portibi on, ala Debata do silehon tua, Debata do na gabe parorothon hita. Alani i tama do hita mandok mauliate tu Tuhan. Aluluhon jo amang tu Tuhanta Debata. Mauliate. Mauliate ma, parmusik ma i. Anggiat ma tutu tangiangnami dipangido Tuhanta. Lumobi ma di saluhutna angka keluarga, di ibotonami nang angka ibeberenami on, tu angka tingki na mangihut, sehat, tamba angka rejeki, lumobi pasupasu na sian Tuhan. Alani parmusiknami di bagasan tingki on, hupatolu hami ma antong na mangido sipangidoonnami tu hamu parmusiknami. Tung dia annon, di na manortor hami angka tulang ni berenami on, hulahula ni pargellengonnami on marga Sinaga, adong parjongjongnami, adong panortoronnami, di na sala mangalangka hami, di na sala mamereng hami. Asa husomba hami tu amanta raja, inanta soripada, baen jo parmusiknami gondang somba i, asa husomba hami na liat na lolo. Alai tagan so mangaliat hami, lumobi ma di hita saluhutna, pomparan ni Ompu i Toga Sinaga, borunami nang berenami, dohot tulangnami Tampubolon. Adong tarsongon on na gabe tabuat angka dos ni roha. Laos di na mangaliat on ma annon hita, di na pasahathon parbue pir dohot na pinapungu tangan ni angka pangurupion sian angka boru, bere nang ibeberenta. Alai molo rudang annon, khusus ma tapangido annon tortorna. Boha rohanta, dos rohanta? Boha angka tulang Tampubolon? Gabe. Gabe ma jala horas di angka tahinta, i do las ni roha, lumobi ma di pomparan ni Ompunta Toga Sinaga, na sisada angka ulaon hita manang na di dia pe hita, di na marulaon manang di na maringanan. Alani, olo. Olo, alani angka amangboru, asa naeng mangaliat ma hami di hamuna, liat gabe, liat horas. Lumobi ma di naung parjolo dialap Tuhanta natuatuamuna, i ma laenami Ompunta Doli on. Asa liat panggabean, liat parhorasan. Baen jo parmusiknami gondang liatliat i. Tabuat barisanta. Tabuat barisanta, boi hita. Boru nami. Asa dijalo boras pir ni hulahulanta. Mauliate ma parmusik nami. Hami do dison songon rudang na jagar. Asa jagar hamuna dohot eme na marlundu. Asa marlundu panggabean, marlundu parhorasan, alani mangarade hamu. Parmusik nami. Ia, di hamuna halak inang, asa mangarade hamu, jalo hamu nuan. Pasahathon rudang na jagar ma hami dohot eme na marlundu. Ia, rompak hamu inang, nangkaning halak inang boi marganti. Marganti muse. Ia. Rompak, rompak hamu inang, rompak hamu. Ia, siuk na tulangta, siuk, siuk na tulangta i, tasiuk. Tasiuk. Siuk na tulang i, siuk, siuk. Ia. Siuk, siuk. Lean ma na tulang, lean. Pasahat ma na tulang. tolu hali. Ai dia, panton io, ihuthon, ihuthon, ihuthon. Unang tinggalhon. Ihuthon hamu. Duba hamu. Ia, paima hamu inang, paima hamu, panton io. Ihuthon, ihuthon. Ia, boan tu jabu, boan tu jabu. Ia. Horas, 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 horas. Molo pe tung hita, lumobi nang hamuna, na gabe marsuap-suap ilu di parborhat, naung parjolo monding lae, naung tadok-adok nuaeng, naung bostang di jolonta on. Angka amangboru habeahan. Gabe, gabe. Di bagasan tingki on na gabe sihatahononnami na parjolo. Lumobi ma, i ma songon sijagaron tangiangnami tu Tuhanta, anggiat ma dijalo Tuhan di angka tangiangnami, lumobi ma di anak pinupus ni tondinami, ianakhon ni laenami on, tu angka tingki na mangihut dipasu-pasu Tuhan. Asa dapot ma antong angka niluanna, jumpang ma nang angka nijahanna, imbur magodang ma antong angka na ummetmet, pistar-pistar angka parsingkola, lumobi ma dapot angka papagan na lomak. Adong hata ni na matua na mandok, lomak pe silinjuang nang so binaboan. Di bagasan tingki on tangiangnami tu Tuhanta, tu dolok pe antong hamuna dapotan mual na tio, huta ruan pe antong tangiangnami dapotan papagan na lomak. Emma tutu. Laos songon i do amangboru habeahan, i ma songon eme na marlundu, tangiangnami tu Tuhanta, anggiat ma tu angka tingki na mangihut, marlundu ma antong di hamu panggabean, marlundu parhorason, mamopar di anak, mamopar di boru. Songon i ma angka amangboru, hata ni sijagaron dohot eme na marlundu sian hami hulahulamuna Bolahan Amak. Hata i hata tambahan di hita na marhahamaranggi, pinompar na pui Toga Sinaga, asa hatahon hamuna parbue pirta. Molo hata ni parbue pir nga isi bere ai. Sada ma hatanta. Ai ma tong. Jadi, ai holan manambai otik na ma i ate. Hata ni sai gogohon ninna. Olo, bahan. Hata ni boras, pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, jomuk-jomuk ma angka pangomoan di sihapudian ni laenami amangborunami on. Emma tutu. Jadi songon on ma hulala, alai sesuai dohot partingkian. Songon i ma. Jadi adong do tulangta ison, Tampubolon ate. Molo borunta annon maningkopi ma rap hita. Tu tulangnami Tampubolon ma. Hami sian sada punguan dohot laenami, bapamuna, angka simatuamuna on, di hamu angka berenami saluhutna ate. Punguan ni pomparan ni ompunta Toga Sinaga na adong di Desa Parjolo Tolu. Jadi sesuai dohot anggaran dasar, adong do tapatupa dana sosial. Molo songon dia pe annon na boi tarpasahat punguan i, tarlumobi tu ibotongku, kesepakatanta dia ate. Molo hatana i titik ma i torpa, hotang raut-rautna. Molo otik pe annon na boi tarpasahat punguan, godang ma di hamuna pinasuna. Emma tutu. Jadi, intor maju ma, ala sesuai dohot partingkian, langsung ma. Jadi, songon i ma, di hamu angka berenami saluhutna ate. Ndang ganjang be, on nama hatanami. Di sihapudian ni laenami on. Ndang i? Mangolu dope ibotonami. Molo hami angka tulangmu, bereng hami do burjumuna na marnatua-tua i. Alai unang ala naung parjolo laenami on, gabe lupa annon hamu tu inangmuna, simatuamuna on, angka berenami dohot borunami saluhutna ate. Jadi, molo di sihapudian ni laenami on, lamu marningot ma hamu mamereng ibotonami on, umaknamuna on ate. Angka bere da, i nama hatanami. Molo hami yakin do, molo hamu angka pardalani do parsingkola, nga iboto hamu be na tanggung jawab na marnatua-tua ate. Jadi, dison ala adong do punguanta dope na sian kecamatan, pomparan ni ompunta Toga Sinaga, ala adong do tong dana sosial tapatupa sian kecamatan, Bapa i pasahat hami partingkian tu hamu. Punguan na marhabot ni roha, punguan na saur matua. keluarga besar marga Habeahan. Suang songon i ma nang itongku na prit di ate. Ndang pola patandahon nami, ala nunga itanda ho. Ro do hami sian BPH, pengurus badan harian PPTSB se-Kecamatan Sumbul. Turut berdukacita di parmonding ni lae on. Molo pe manang na piga-piga hami dohot komisaris di PKG Julu-Tolu on, dohot angka ibotom on, las ma roha hami ate ito da. Songon i ma nang tu angka berengku ate. Nunga adong hupatupa hami anggaran dasar, anggaran rumah tangga di Punguan Parsadaan Pomparan ni Toga Sinaga se-Kecamatan Sumbul. Hami ma pengurusna. Jadi molo tung songon dia dipatupa punguan, turut berdukacita, las ma roha hami ate ito da, didok na. Angka boru nami on dohot bere nami burju do ate. Gabe, gabe tulang. Molo acaranta hulala, lanjut ma pasahathon angka parhitean ni pasu-pasu ma. Mauliate ma di hita angka na marhahamaranggi, lumobi ma di BPH Kecamatan PPTSB ate. Las ma roha, lam dipasu-pasu Tuhan hita tu angka tingki nami, angka na mangula angka ulaonta. Suang songon i ma angka amangboru Habeahan. Gabe, gabe. Laos lanjuton nami ma ate. Gabe tulang. I ma songon na martonggo raja hita na bodari. Dalan nami martangiang tu Tuhanta. I ma parhitean ni angka pasu-pasu i ate. Gabe. Alani asa mangarade hamuna. Lumobi ma di hamuna ianakhon ni iboto nami, lae nami on ate. Anak dohot boru, hujolo ma hamu sude. Parmusik nami, laho pasahathon parhitean ni pasu-pasu ma hami, ulos na ganjang. Olo. Ulos torop rambu tu bere dohot ibebere nami on. Alani, baen jolo musikna Toga Sinaga i. Nga sahat jo na pitu i kan? Nga. Jadi songon on. Tangihon hamu angka bere ibebere. Di pahompu nami bere siangkangan, bere nami siampudan. Dohot boru nami, boru si nomor dua, baru angka na marhasohotan ma, sude ma angka pahompu. Asa huhopol hami, hupasahat hami pasupasu, asa imbur magodang angka pahompu nami on, pistar angka di parsingkolaan ate. Baen sitorop maribur i. Baen, sada, masuk. Nga singkop jo ate. di pinompar ni laenami on ate, ibotonami ate. Sahat ma di laenami on, di angka na marhahamaranggi. Parmusiknami. Baen jo musik na hombar tusi bah. Barus, nangkok ma muse tu ginjang, angka amangboru, di bapa na martinodohon dohot di ibotona. Hujolo ma sada ulaon laenami ompunta na doli on ate. Asa dapot di halak i pasupasu. Baen jo musik na hombar tusi. Ro ma hamu mangalap pasupasu. Jala bagak hubereng hami angka ulaon i, ala ni na bagak do dituturi ho angka berenami. Asa di bagasan tingki on pe, hujolo ma ho. Ndang, ndang. Ndang, sae do, sae do. Tongka di gabe ue utang kan. Ndang. Ndang pola be. Nga be amangboru, singkop. Nga, nga, nga. Na matua, asa eme sisihon raja ni ojat tu hionghiong. Saluhutna pasupasu ni raja, pasupasu ni hulahula. Sai bajak ma di hamu na partondion. Ima tutu. Tu taon i Tigaras. Nunga hupasahat hami angka na uli, angka na denggan. Gabe ma tong hamuna jala na horas. Ima tutu. Hata on langsung ma tapasahat tu tulangta marga Tampubolon. Hujolo ma hamu jo tulang. Sigop hamu, sigop. Sigop hamu tulang. Pintor langkahon, langkahon. Masitogutogu hamu. Na naeng sipasahatonnami, sesuai dohot di tonggo raja, dua ma goarannami, na tolu nai hamuna ma manggoari. Na parjolo, sada ma tu anak siangkangan sipasahatonnami, manang tu anak ni laenami on. Molo siangkangan pe manang siampudan na manjalo, atur amangboru ma. Suang songon i ma dohot di boru. Olo. Tangihon amangboru. Gabe. Boru siangkangan ma muse tong. Olo. Na malonami, naeng pasahathon parhitean ni pasupasu ma hami tu angka berenami on. Baen damang ma musikna na hombar tusi amang. Dapothon damang. Jadi songon i ma amangboru. Tabilangi hami, molo pe holan hata pangampuon dohononnami, dohononnami hata ni na matua, asa aek magjulak-julak, magjulak-julak sian batu, tangkas sian do i jati hu tabu-tabu, Di tamiang ni hulahula ampuonnami ma i martonga ni jabu. I ma tutu. Antong tulang, naeng ho ma hami marsomba, alai ndang na mangalindanghon na gok hami. Hatamu do na huingot hami, ndang sundat sangkop pudung nang pe ndang jadi palia, ndang sundat uhum i nang pe pambahenan na so sadia. Mangada hita asa borhat hita. Na malo nami, baen jo loguna saoan na di jujungmi. Dapothon. Ia, adu ma jujung saoan. Ia, hujut. Hujut. Bebere, ibebere Sinaga. Sahat ma hita tu tulang Tampubolon. Tulang Tampubolon, somba. Dia tulang Tampubolon nangkaning. Tulang Tampubolon. Tu sadumana, tulang Tampubolon. Arisan ni Toga Sinaga. Arisan. Piga nangkin tulang arisan Toga Sinaga? Dua nangkin kan? Dua, dua. Dua nangkin arisan. Sada kecamatan, sada di huta on. Iya. Dua Toga Sinaga, dua. Minumanna, minumanna, adong do minumanna, taba-taba si. Malo baen hamu, malo. Iya. Adong dope tulang. Adong dope. Oh. Adong, ala adong do dison pariban ni apala inong on. Baen hamu jo tu pariban ni inong on, boru Sinaga. Pariban ni inong on, boru Sinaga. Masa nangkaning? Apala pariban ni inong on do, ndang boru bere. Apala paribanna. Tulang. Datar. Jadi, songon on. Olo. Dung sae partingkian on hupasahat hami tu ketua umum. Jadi songon on amang boru ate, didok na tua-tua. Tongka do ninna tampul sihala. Jadi di hamuna saluhutna, angka berenami saluhutna, unang tampul sihala, baen hamu jalang hamuna, tulangmuna, tulangmuna. Sadi nai. Olo, baen, baen, baen. I do. Ibuat samara baen jambulan, molo burju martulang pitu keturunan ndang marmara. Manggohi singkop hami pasahathon dohot manjalo angka paradaton tu angka amangborunami on saluhutna marga Habeahan. Baen ma hasahatan na iba, las padomu ma. Sada, dua, tolu, awas. Jadi, ala nunga dapot tingki na marsipanganon jam 2, ninna roha, asa mangarade hita. Boru, bere, ibebere, baen hamu tikar. Horas. Na parjolo tapuji ma Tuhan. Boi dope tabereng nuaeng bangke ni amang na tahaholongi on. Jadi di hamu bona suhutnami dohot di suster, di partingkian on ro do hami atas nama rayon Lumban Simbolon. Na paboa sada sitaonon do hita di parborhat ni natuatuanta on. Jadi amang dohot hamu inang, tarlumobi ma di namboru ate. Di tingki on adong do dipatupa hami, sian dos ni rohanami do na masahon mambentuk dohot amangboru on. Molo pe tung so sadia annon na boi tarpatupa hami, sai mangkorhon hu na denggan ma di parborhat ni amangboru on da. Songon i nang di hamu saluhutna, laenami, ibotonami dohot suster ate. Molo songon i pe sian iba sandiri, sian Stasi Santo Martinus Laisimobi hata, boha baenon, ndang pola binoto mandok hata, mauliate ma. Pinasahat. Antong hami mewakili Dewan Pastoral Paroki, molo pe annon songon dia na boi hupatupa hami singkap ni krans bunga sebagai ucapan turut berduka cita na boi hupatupa hami sian paroki, dapot ma i antong songon pandohan ni angka natuatua, ndang sundat pudung ia so sangkot jadi palia, ndang sundat di angka adat dohot uhum i, nang pe antong sipatupaon ni parokinta na so sadia. Antong molo songon dia pe annon hupatupa hami, las ma rohamuna. Sidok boti hami sian Dewan Pastoral Paroki. Adong manambai sian rayon? Dos rohanta. Manjalang nama hita? Dos ma rohanta, rayon ma amang. Iya. I do, dos ma roha. Gabe ma horas, i do pande parmusik nami. Dison naeng borhat ma hami manjalang bona hasuhuton, baen amang. Tangkas baen. Loloan bolon na niparsangapan. Tama hita mandok mauliate tu Tuhan. Di siala basana dohot holongna di hita. Di alaman na marsangap, na martua on, pangembasan ni anak, pangembasan ni boru on. Tama hita mandok mauliate tu Tuhan. Di siala holongna na tapangkilalahon sian ari na salpu sahat tu sadari on, boi mardalan dohot denggan. Tangkas diboto hami, amang, molo damang on na tahaholongi on sian sihadauan i do dipasahat imana dirina tu Debata. Jadi siala ni i, raja nami, boi sonang sahat tu bona pasogit on damang on. Sonang so hariboriboan. Mardalan ulaon ni damang on di hasangaponna di na matua bulung i ma. Boi mardalan sonang dohot denggan, sonang so hariboriboan, ndang adong di na hurang. Jadi sidohonon nami tu hamu hulahula nami, raja nami, ompung doli, ompung boru. Dison ro hami simatua ni borumu na sian Pangururan. Molo tung songon on pe, raja nami, parsingkopna dohot di dainang hulahula nami, torop so piga hami na sian Pangururan. I angka tingki na uli ma i, inang, angka tingki na denggan. Holan sidohonon nami tu damang dohot dainang, tangiang nami tu Debata, sai anggiat ma diain damang on na tahaholongi on hutangan siamunna asa parjambar imana di banua ginjang. Ima tutu. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami marhite unduk ni roha dohot tangiang, raja nami, ndang pangkolit nami. Songon nidok ni natuatua do dohonon nami, ndang sundat pulung nang so sangkot jadi palia. Ndang sundat adat dohot uhum isomba nami tu hamu raja ni hulahula nami, so sadia. Molo tung songon on pe na boi tarbaen pahompumu manang simatua ni borumu, uli ma roha ni damang, las ma roha ni damang. Molo tung songon i pe hata na jempek na boi tarpasahat hami, ba martangiang ma hamu inang dohot amang, i angka dainang tu Debata, asa anggiat boi unsangap sian on baenon nami hami gellengmu maradophon hamu hulahula nami. Molo tung jempek pe hatangki inang, las ma rohamu i angka damang dohot dainang. Songon i ma hata sidohonon nami tu angka damang dohot dainang. I pe amang, abang, i abangku, molo tung adong angka na lobi na hurang ipangkataionku, ba dompol i abangku ma. Gogo ma, bang. Jadi molo itutur nga ito, tutur nga anakkon. Jadi au marsantabi di hamu tulangku. Sebenarna molo mangihuthon ruhut ni ulaon dison, annon pe nian songon na mangimpuli hami boru nian. Iya. Na gabe mangihuthon ulaon on. Alai marbahen ma hamu tulang, tulang saluhutna. Na adong do angka na penting muse silumbaon nami. Molo tung pe hami parjolo hami mangido maaf ma tu saluhutna na adong di huta on. Tarlumobi ma di angka tulang, angka hulahula saluhutna. Ndang hami, ndang na mangasahon gogo hami na mangido elek hami. Molo tung hami parjolo on. Jadi songon i ma di hamu angka tulangku ate, tulangku saluhutna, songon i na tulang dison. Parjolo sidohononku di hamu tulangku, dison dohot nantulang, kebetulan tulang na matua on nga laho ma na manapotuhanna. Pangidoannami hami ibeberemuna. Ala mangolu dope nantulang on dison, pangidoan ma on di hamuna. Irimpak hamu jala toktok hamu ndang unang habis komunikasi na tu nantulang on. Asa anggiat boi ma na, boi mandalanhon di habaluon naung dipinasahat Tuhanta. Jadi i ma sidohononnami di hamu angka tulangku ate dohot nantulang. Songon i ma nantulang ate, ba sabar ma hita di panjouon ni Tuhanta tulang on. Sabotulna molo sian segi pambahenan manang ringkot ni na naeng mardongan hita leleng dohot tulang on ndang tarbahen. Tulang do na manontuhon. Na huboto tulang on di nung hona sahit piga bulan tahe di Medan, tulang? Adong do mar 2 bulan? Hah? 3 bulan? Jadi songon i lelengna, i ma ringkotna di hita mengejar kesehatan i, alai Tuhan na manontuhon. Jadi na saotik na paling aha di tulang on, na pinangido ni rohana ingkon marujung ngolu sian jolo ni helana manang boruna siangkangan i sian Bandung. Ho sian Bandung do ahu binoan marubat boru, inna tu parumaenhon dison. Alani ba marajibaku ma na parumaenhon dohot anakhon mangalap tuson muse. Sai i ma molo nung panjouon ni Tuhanta, ndang na boi adong na boi manolakhon i ate tulang nantulang da. Jala ni sabar ma nantulang. Holan tangiang ma sigogoonta tu Amanta Debata mangido asa anggiat tulang on dijalo ibana di lambungna naung di padarina i. Marhite i dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna, angka nantulang, tulang da, ndang na mamasu-masu ahu. Ba Tuhan ma na manggomgomi hamu saluhutna pinompar ni tulang on, asa anggiat sehat tu ari na mangihut. Songon na mangihuthon nantulang ate. Ba songon i ma hata na jempek na boi hupasahat hami nantulang da, santabi nantulang. Alot ni songon i do na huboto mangkatai. Ndang pola huboto mandok. Ba, memang boru, ba. Ya, songon i ma nantulang ate, songon i ma hamu angka tulangku naposo. Ba Tuhan ma na tongtong na mangandongani hita saleleng-lelengna. Anggiat sehat hita di bagasan gomgoman ni Tuhanta. Songon i ma pandit ni hata, pinasahat ma tu anggi nami. Tu halak nantulang, tu hamu angka laengku, hami angka helamu, angka borumu. Tung pe songon on, torop so piga hami. Songon di anggi nami Bapak Sili Leonel, ala huida hami do anggi nami on, setiap mulak tu huta memang selalu ba dilului do hami, hira songon i ma. Jala mauliate ma di ampara si doli on dohot di anggi boru. Jala di tingki on pe di partuat ni da tulang on. Turut berduka cita do hami songon keluarga Silahisabungan, anak boru, bere, ibebere na adong di luat on, na di Kecamatan Sumbul on. Sidohonon nami nantulang, ndang na mamodai hami di angka lae nami na di pangarantoan, anggi nami, sidohonon nami angka laengku, ala hamu na dua do. Tangi hamu, apalagi di parmonding ni ima, apalagi amang on, di pudi-pudian ni tulang on. Baen hamu saling komunikasi tu nantulang. Ala nantulang on ndang tarpingkiri sude, akhirna gabe marsahit nantulang on. I pangidoan nami. Pangidoan nami lae, dos rohamu dohot angka inang bao i, songon pandok ni amang tua nangkin, baen hamu komunikasi di pudi-pudian ni tulang on tu nantulang. Asa sian tutur borumu, helamu, hami di pomparan Silahisabungan, ro hami di bagasan botari on, songon sian simatua ni boru, songon sian bapak ni si Leonel, tung pe otik so sadia na tarpatupa hami songon pangurupi ni tangan nami tu hamu, songon na manungkol-ungkoli hamu nantulang, tulang, las ma rohamu. Tung pe so tarliat hami songon parsituak na tonggi manang parsimual na tio. Holan on dope na tarpatupa hami songon na mangurupi hamu, las ma rohamu. Ba sai anggiat ma tu joloan ni ari on, di angginami Bapak si Lionel, tamba ma rejekina di pangarantoan, dapotan angka pasupasu. Nang hami pe angka keluargana, amangudana na adong di huta on, nang di sude pomparan Silahisabungan, dapotan angka pasupasu dohot umur na ganjang ma di hami, asa tongtong boi dipatupa hami angka na hombar tu hamu na marhulahula. Jadi sidohononnami nantulang, holan i do. Tung songon on pe di haroronnami songon hata ni situatua, ititik i torpa, horong di las ni ruma. Tung otik so sadia pe na boi dipatupa hami pargellengonmuna Silahisabungan, sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. Mauliate ma. Jadi, boi be? Adong dope boru, tambai hamu boru. Nunga be? Amangboru? Bere. Ala naeng pasahathon nama hami. Baen jo ala gondangnami hami na ro sian Silahisabungan. Baen mars Silahisabungan. Oke, buktikan. Dapothon nama, dapothon nama. I do do ba. Na laho mulak pe hamu annon tu tonga ni bagasmuna, asa tongtong ma di bagasan tangiangnami, asa Tuhan ma tongtong na mangaramoti pardalananmuna. Hipas hamu sahat dison, hipas ma hamu mulak tu tonga ni bagasmuna di bagasan las ni roha. Antong, baen hamu ma amangboru barisanmuna, naeng ro ma hami asa dipol hami. Pak Antonio, parjolo ma ho, Apra? Santabi ma tulang, santabi nang na mamotong tulang. Molo hami do tulang, las do rohanami. Alai pangidoannami siuju tingki. Alana hami nuaeng na pajolohon do on, na mamotong do hami, pangidoan ni bapatua nangkin. Alana di hulahulamu, di hulahulanta adong dope angka hulahula parsiat. Jadi antong las ma roha amangboru. Molo na songon i do pandohanmuna amangboru, hami pe antong mansai las ma rohanami. Songon di na ro hamu nangkaning manjalang hami, na pos do rohanami disi ma nang di polpolnami tu hamuna. Antong sidohononnami songon na didok ni natuatua, asa lomak ma inna silinjuang, lomak so nibaboan. Di saluhutna hamuna angka simatua ni amangborunami dohot angka amangborunami, dapot ma antong angka na nijalahan, jumpang ma saluhutna angka na. Molo tung songon i pe hata na boi na tarpasahat hami di partingkian on tu hamuna amangboru, songon na mambalosi angka na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami hulahulamuna saluhutna. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Songon i ma pandohannami amangboru. Jadi songon i ma, pasahat ma amangboru parjambaran tu dua nangkaning ate simatua ni boru. Olo tulang, olo. Tolu, tolu. Dua silalahi? Ndang, silalahi do dua sap. Oh. Ai ndang adong dope hulala marga anak hita. Pasahat ma nangkin amangboru. Ala memang marga Silalahi do hami sarampak. Sada sian Pangururan. Ai ndang mungkin tor baenonmu sada sian Huta Tinggi. Naeng ma amangboru. Hami manjalo da i do. Amang parmusik nami. Didok natuatua Kecamatan Simanindo Baribana Huta Panahatan. Ba na amang sitiotio lo sampe ho hasahatan. Hami ma. Bona tulang. Di hamuna bona tulang nami, Sihotang, Sagala, Sihotang. Partingkian on dipasahat hami ma tu hamuna angka ompung, tulang. Gorok hamu. Mauliate. Mangadopi gokhonmuna di na mangguling ari amangboru nami na postang di tongatonga ni alaman. Jadi saonari pe amangboru, so masuk hami, baen hamu ma, nunga masuk hami bagas alamanmuna, baen hamu ma jo gondang mulamula i. Mauliate ma amang na malo nami, nunga baen hamu be gondang mulamula i. Laos sambung hamu ma muse hu gondang liatliat, jala dison ma ipasahat hami, i ma songon boras pir na niboan nami, dohot angka ganti ni boras pir na niboan ni dongan tubu nami na dong dijumpa hami, boru bere nami na dong di huta on. Baen ma amang na hombar tusi. Mauliate ma amang na malo i amang boru, na diboan hami songon boras pir dohot ganti ni ringgit sitio soara na ditompa ni pamarenta i ma pasahat hami. Tong do hami sian hulahulamuna pasahathon tu hamu songon tamba ni manang parhite ni tangiangnami tu Amanta Debata, i ma marhite ulos rambu na nitonun ni angka inanta soripada i. Jadi on pe songon naung hitatai na bodari amang boru, hita padalan ma i. Asa patudu hamu ma songon dia ma parpeak ni ulos naung hita hatai. Asa ipadalan hami. Hami ma mangaturhon tulang. I do pangkataionta amang boru. Amang na malo nami, baen ma na hombar tusi. Mauliate ma amang. Hami tulang, asa mangagadi hamu, ale ndang na mangalindakhon na gok hami tulang. Hatamu do na jolo mandok, ndang sundat pudung nang pe so sangkot balia, ndang sundat umi nang pe pambahenanna so sadia. Antong naeng bohat hami manopot tulang nami on, baen ma jo musikna, dison adong huboan Tuhan. Dapothon. Songon i ma ompung doli, ompung boru, angka pariban, molo pe tung songon i jambang na boi tarpasahat hami dohot aek sitiotio, ndang na mangkulit hami angka ompung doli. Ala nunga singkop be ulaon na ipasahatna tu hami songon bona tulang. On pe amang parmusik nami, tinahu inna mual tio laos dibaen tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio laos padomu ma tu panuhatan. Horas ma hita sude. Tu hulahula nami, bona ni ari nami. Sitanggang. Hulahula bapa na marhahamaranggi, sagala-sagala, Sitohang, Sihite, Panjaitan. Hulahula na marhahamaranggi, Sitorus, Simbolon. Suang songon i ma nang sahat tu hamuna hulahula nami parsiat, Simarmata, Tamba, partingkian on dipasahat hami ma tu hamuna hulahula nami. Hami hulahula nami on, baen damang ma hombar musik na hombar tusi. Tulang. Roha nami nian, naeng ma na mangaliat, ala nang saur matua lae nami on. Olo, tulang. Naeng ma liatonon nami nian, laos dison ma tingki hami mangaliat, dison ma pasahaton nami boras pir. Gabe tulang, jadi boru nami, asa mangaradi hamu annon langsung ma manjalo boras pir ni hulahulanta. Torus ma tulang. Jadi baen ma amang parmusik nami. Gabe, gabe, gabe. Asa mangaliat hami di bagasan tingki on. Jadi hata boras pir na dihunti ni angka inanta nangkin. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni hamu angka amangboru nami, jomuk-jomuk ma angka pangomoan. Ima tutu. Jadi las mangihut ma tusi amangboru, adong dipatupa hami songon ganti ni boras pir, ringgit sitio soara. Songon i do angka boru nami, bere nami. Hata ni matua mandokkon, ansim ninna tu sira, tonggi ninna tu gula. Ima tutu. Na pinasahat ni hami angka hulahulamuna. Songon i ma jo pinasahat tu boru nami, las pasahat hamu, tambai hamu hatamu. Sada ha, olo. Jadi songon i ma, pinasahat ma tu anggi nami marga Tamba. Mauliate ma di hahadoli nami sada pangalean boru hita tu pamoruonta marga Habeahan. Di bagasan tingki on pe andorang so huuduti hami annon amangboru. Tangkas songon nidok ni hahadoli nami marga Habeahan di bagasan tingki on, songon i haroro nami na mangadophon di bangke ni amangboru nami na tahaholongi on. Diboan hami do antong songon boras pir, songon uhum ni hita halak Batak na tinonahon ni ompunta sijolo tubu. Molo hami na parjolo sidohonon nami tu hamuna angka amangboru, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna amangboru nami, jolujolu ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Amangboru, di bagasan tingki on ro do di hami angka na marhahamaranggi hulahulamuna sian Desa Naualu di bagasan tingki on. Suang songon i do boru nami dohot ibebere nami angka paribanmu. Dipatupa do nang angka sibaenon songon na mangurupi tanganmuna i na paborhathon amangboru na tahaholongi on di bagasan tingki on. Amangboru, parjolo sahali sidohonon nami, molo tung songon i pe na boi tarpatupa ni angka paribanmi songon na mangurupi hamu angka paribanna, sotung adong ma narita i angka partondionmuna, alai tung i dope na boi tarpatupa ni angka pargellengon nami i. Amangboru, molo tung songon i ma na boi dipatupa di bagasan tingki on, sai ansim ma i tutu songon sira, tonggi ma i songon gula, sai boi ma i mangkorhon na denggan i na paborhathon amangboru on. Amangboru, molo tung songon i pe na boi hudok hami, paima huuduti hami di bagasan tingki on, asa las ma rohamuna saluhutna. Jadi songon i hata i nga hupasahat ma tu hamu parjolo boru nami. Boru nami, hulahula nami na dohot mangudurhon hami, tarlumobi ma tulang nami Sinaga. Sada ma hatanta, ibebere nami. Ompung nami Malau, ro do hape ompung nami Malau, ompung ni bapakku ma on. Sada hata, mauliate. Amangboru, sesuai di tonggo rajanta na bodari, adong do dipatupa hami ulos torop rambu, godangna lima. Jala dua do hami na mangampehon tu na i tudo ni roha nami. Na tolu nai amangboru ma annon pasahathon manang ise na manjalo. Gabe, gabe tu. Sada ma i tu hela nami, paduahon tu pahompu nami, i ma tobu ni boru nami. Ise hela ni halak on, tong mejo tong asa las goana. Nasida do ro mangalap ulos i kan? Oh, gabe. Borunta do parjolo baru pahompu on. Parjolo, olo boru. Oh. Na parjolo. Oh, iya. Jadi amang parmusik nami, naeng pasahathon ulos torop rambu ma hami. Baen ma jo musik na hombar tusi. Arga na mura, sai mura ma rejeki ni. Emma tulang. Tu jolo ni ari on. Molo ulos i, ulos palas daging do i. Ima tutu. Anggo mambaen pasupasu, Debata do mambaen pasupasu songon torop ni ulos i dipasahat Debata tu nasida. Ima hasahatan ni ulos i, amangboru. Emma tutu. Na sahat ma tu hamu. Jadi mauliate ma di haha doli nami, sisada panggalan boru hita. Jadi di bagasan tingki on pe amangboru, sahat ma tingki on tu hami hulahulamuna songon hulahula parsiak di bagasan tingki on. Tontu amangboru, hundul hami do songon angka kesepakatanta i ria raja manang tonggo raja, ima na lima i pangidoan ni angka amangborunami di bagasan tingki on. Amangboru, na boi hugoari hami di bagasan tingki on opat ma. Ai unang didok amangboru lima, huboto hami do saluhutna satingkosna gellengnami saluhutna. Alai ala i do kesepakatan di hita dohot naung taulahon di bagasan tingki on, tontu ndang so tolopannami ulaon ni angka gellengnami. Ima parjolo ma amangboru, songon helanami ma, manang laengku ibotongku, omak ni bapa ni si Selin dohot omak si Selin. Songon nimmu, gabe songon. Jadi borhat ma hamu tong. Oi do. Jadi songon i ma amang parmusiknami. Ala ro ma hami songon na mangulosi angka pamoruonnami on. Asa baen ma musik na hombar maradophon gellengnami di bagasan tingki on. Dapothon amang. Ya, lihat dong. Ya. Sini kau bere, ya, sama tulang dulu. Jadi angka hahaanggingku, ro ma huson. Ro hamu, Pak Edo, parletang, inang ro si Dapot. Ro jo Pak Edo. Ro ho abang, ro hamu huson. Iya. I do, ro ma ho tulang. Asa martingangan ho Tuhan. Asa martangiang ibotom tu Tuhan. Jadi bere hasian. Tengok dulu tulang Selin. Ro do tulangmu ison, i marhite yang meninggal ompungmu i. Ompung Mio ini. Unduk do roha ni tulangmu ito. Tangis do ahu di bagasan tingki on. Asa anggiat nian ito martinogi partondionmu, maranak marboru, adong tinodohonmu baoa, asa jagar hami tulangmu. Ito hasian bere, di bagasan tingki on, marpangidoan do tulang tongtong tu Tuhan Debata. Asa anggiat angka tingki na naeng ro, mian ni sibueen omakmon na gabe anak. Asa adong donganmu marsungkun ito hasian marsogot. Ito na Selin, ito Pa Selin. Anggo ho ito, itangko ho do sian tonga ni bagashu saluhutna. Ibaen ho do goar ni berengkon si Selin. Sementara ibo paramanmu na hutubuhon na margoar si Jelin. Ibaen ho do ito margoar berengki si Kornelia. Au ibotom margoar si Kornelius. Ito, ndang late rohangku isi. Tangko ma ito na denggan i sian au, molo na humurang i unang mabuat i. Asa anggiat ma songon au ibotom maranak marboru ho hu angka tingki na naeng ro. Di bagasan tingki on pe ito na monding amangboru simatuam on. Tongtong do hupasahat tonggongku tu Ompunta Mulajadi na bolon, anggiat martinagi marbinege. Sian ginjang ni ginjangan, sian langit ni langitan, ipatupa i ho ito. Maranak marboru ho hu angka tingki na matua, hu angka tingki na matua. Asa marsangap ho, marsangap hami dohot ibotom. Antong asa songon nidok ni situatua ma dohononku tu ho ito. Asa dangka ni arirang ma inna peak di tonga unan. Jumpa ma na nijolohanmu tingki na naeng ro, dapot angka nijalahanmu tu tingki na naeng ro. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga uli pasingkoponmuna ma saluhutna amangboru simatuam on na taholongi on. Sahat ma hu hamu saur matua, sahat panggabean, sahat parhorasan. Andok marpangidoan do hami ingkon martinodohon anak do molo ibeberenami si Selin on. Ima sidohononku, itongku, molo tung adong angka hami pangalaho ni ibotom na humurang, unang pangambati angka pasupasu tu angka tingki na ingkon baenonmu do siboru puas, siboru pangkara, molo nunga puas sai suada mara. Molo hami pe ito angka ibotom, ndang adong huolop hami angka salamuna. Molo tung adong pe angka salamuna ibotongku, tongtong do hu Tuhan Debata na so mangantusi do ibotongku dohot laengki. I do mambaen na humurang angka parniulaanna, asa dapot na niluluanmu hu angka tingki na naeng ro. Songon i ma sidohononku tu ho ito dohot laengku da. Jadi on ma bere hasian, ulos pangiring ma on, pangiring anak ma on, pangiring boru, sandok ingkon martinodohon do ho pangidoan ni tulangmu tu Tuhan Debata hu angka tingki na mangihut. Songon i ma sidohononku bere hasian da. Jadi amang na malo nami, asa baen ma gondang i asa huliathon bere na hupupus on, asa anggiat on martinodohon anak, marpinobaen sitorop maribur, matangkang marjuara. Ibaen amang. Tiop hamu dohot pangintubuna on, tiop hamu dohot pangintubuna on. Tiop hamu on. I do. Jadi, mauliate ma na parjolo di hamu simatua nami Simarmata, na paduahon simatua nami Tamba. Ndang kapalang las ni roha nami di partingkian on, huida hami do di las ni rohamu. Na laho manamiangkon hami, lumobi ma ianakkonta on. Antong songon pandok ni na matua, asa aek marjullak-jullak ma i marjullak-jullak sian batu. Tangkas do i on jati hu tabu-tabu, di angka tamiang ni simatua nami, ampuon nami ma antong martonga ni jabu. Antong pente songon hami tulang maniuk-niuk sambil ma maratur hamu, alana ingkon Simarmata do siangkangan nangkin. Berarti Simarmata do parjolo annon da. Sian an ma hita. Alai pente so i, ai dia nantulang inangan. Hujolo jo ho. Parpudi pe haduan, unang sai bolak ho. Abing, abing borunta i so. Annon ulosmuna inang. Bege hamu simatua mangkatai. Songon i ma tulang. Unduk ma hamu tulang, ai nunga unduk bere. Ni on ma demban tiar tulang dohot nantulang. Sai anggiat ma saut na nidokkonmi, asa songon pandok ni na matua, harbangan do dalan tu huta, balatuk dalan tu jabu, sai manolopi ma sala ni ompung, mamasu-masu ma Tuhan Debata. Antong molo pe tung songon i demban tiar nami on, dalanmu martangiang do di tonga ni bagasmu, asa saut na nidokmi. Antong las ma roham manjalo i. Salam ompung, tulang, cium. Tulang. Jadi, mauliate ma amangboru, tung sangap do hami dibaen hamu. Nian amangboru, ndang na pola tung songon on na gabe haraponon nami sian hamuna, alai amangboru, pat ni gaja tu pat ni hora, anak ni raja do hape hamu, anak ni na mora. Jala siboto roha do hape hamu amangborungku na burju di bagasan tingki on. Hami pe antong marhite na pinupus ni tondi nami on, martangiang do hami, asa anggiat amangboru, asa jumpa i hamu di tingki na naeng ro, multak angka mata ni mual, songon bontar nang di gala di bagasan tingki on. Dapot i hamu angka parsaulian angka tingki na tumpahan ni Tuhanta, Ompunta Tuhanta Debata, maranak marboru ma na hupupus. Martinodohon anak ma na hupupus tondi nami on, maranak marboru ma iboto dohot lae nami on. Mauliate ma amangboru, sai igomgomi Tuhan ma saluhutna angka na pinatupamuna. Mauliate ma amangboru. Naeng borhat hami laho manopot simatua nami on, laho maniuk-niuk. Ndang na mangalindanghon na gok hami, holan tangan marsomba do. Antong tung mansai las do roha nami di partingkian on. Baen ma musikna, marolop-olop tondingki. Patampe ma tulang. O, adong dope dohonon ni tulang tamba. Mauliate ma amangboru na burju, amangboru na basa. Di bagasan tingki on nunga tung mansai las rohamuna, rohanami di bagasan tingki on marhite angka pambahenanmuna. Amangboru, i na marhite na tolhas hami tu bona ni manang amparan na bidangmuna on di bagasan tingki on. Tanda do amangboru pat ni gaja, pat ni hora, anak ni raja, anak ni mora hamu antong. Andok unduk do simanjujungmuna maradophon hami di bagasan tingki on, nunga huhilala hami. Jala dipatupa hamu do hamoraon hagabeon ni portibi on amangboru. Mardongan angka parsaulian na pinatupa ni Tuhan i. Sampur unduk ni roha dohot simanjujung maradophon hami. Marbunga do saluhutna angka tangannami amangboru, i angka marhite ringgit di bagasan tingki on. Amangboru, sidohononnami di bagasan tingki on, marhite angka pambahenan dohot angka tangiangta, suang songon i dohot tangiangnami. Asa anggiat ma antong, tu angka tingki na naeng ro, dapot songon hata ni natuatua, ganjang inna jenggar ni ruma, jenggaran, ganjangan jenggar ni sopo. Ganjang umur ni amangboru na matua on. Umganjang dope anggo umur ni angka naposo. Ima tutu. Amangboru, taruli satingki on. Marhite amangborunami on di bagasan tingki on sandok martangiang do hami. Asa anggiat ma jumpa songon nidok ni situatua di hamuna i angka amangborunami. Asa tampulon sibaganding ma inna di pangiringan. Horas ma hamuna angka amangborunami na marhahamaranggi, tongtong ma hamu marsipairingiringan. Ima tutu. Molo tung songon i pe amangboru, asa songon na boi huboan hami sian bona pasogit i sian tamba. Ala marserak do sudena angka berenami on. Tinggalhononna do hita saluhutna nang namboru na matua on di on. Asa asi ma roha ni Tuhan, asa eme ni Tambatua ma parlinggoman ni Siborok. Amanta na martua do, horas ma saluhutna hita antong di marorot. Ima tutu. Songon i ma amangboru na boi hupasahat hami di bagasan tingki on. Molo tung jempek pe na boi hudok hami, boi do ganjangannami on angka tingki na naeng ro. Songon i ma sidohonon amangboru. Adong hata i hata tambaan angka paradoli. Amangborunami, berenami, sada ma rohanta asa tapasahat tu hahadolinami sada pangalean namboru songon na maminta angka ulaonta on saluhutna. Dapothon ma, jadi songon i ma, nunga tung dos rohanami. Ndang sisada pomparan ni Raja Ambaton i, sahali mangalangka do i hu jolo, sahali mundur hu pudi amangboru. Asa baen ma na malonami, ala nunga singkop, baen ma gondang sitiotio di hami. Di hulahula ni amangborunami. Mauliate ma. Horas, horas, horas. Songon i do boru. Boru jabu manang simatua ni boru. Nangkaningan nunga simpul di na mangido acara i ma sian simatua ni boru, silalahi, silalahi. Sonari masuk ma tu Lumban Batu pe nunga. Nunga sahat sian simatua ni boru, sahat ma tu iboto ni bapanami on. Na Dabdab Sihombing, Sinaga Marsoit Sitanggang. Boru na matua, Tamba Sihotang, Sinurat Simbolon, Simbolon Sitanggang, Simbolon. Partingkian on dipasahat hami ma tu amangborunami saluhutna. Songon i ma di hamu hulahulanami, dison ro do hami, i ma tubu ni namborumuna onom. Songon na patuduhon. I kan sude, sude. Simbolon. Songon on ma jo amangboru, asa tor diboto hami. Di angka hulahulanami. Olo amangboru. Tingki on, On ma ombasna jumpa angka ulaon na denggan. Dison ro do hami angka pargellengonmuna, i ma di partua ni tulang nami on. Jadi anggiat ma marhite sian on tangiang nami mangido tu Tuhan i, torop ma angka pinompar ni tulang on di hami angka berena, dilehon tong angka ganjang ni umur di hami di joloan ni ari on. Songon i nang di hamu hulahula nami, las roha nami di ari sadari on. Di siala songon na partua ni tulang nami on, sonang suara ribuan sude, ndang adong na hurang. Jadi hami sian angka gellengmu las do roha nami. Di bagasan ni ro ma hami pasahathon songon siula nami, songon manumpahi hamu angka tulang nami. Molo tung pe songon dia annon tumpak nami tu hamu angka tulang, las ma rohamu manjalo tulang. Songon i ma sahat ni hata di hamu tulang nami, mauliate. Mauliate amangboru. Jadi songon i ma di hamu amang parmusik nami. Naeng borhat ma hami songon manop odol, baen ma na parmusik amang. Jadi andorang so ro hamu amangboru na laho manjalang hami, huhut laos pasahathon angka silas ni rohamuna manang na pambahenanmuna tu hami saluhutna hulahulamuna. Pangidoan nami amangboru, molo pe annon di na ro hamu maniukniuk hami, huhut manjalang hami, laos disi ma dipasahat hami polpol nami tu hamuna saluhutna angka amangboru nami. Las ma roha ni badan, las ro ma roha ni tondimuna. Songon i ma pandohan nami amangboru. Mauliate tulang. Hita ma amangboru. Torus ma amang. Gabe, gabe. Naeng ro ma hami na pasahathon santri nami. Baen hamu na parmusik. Antong na malo nami, asa tinahu ma inna aek tio binahen hasahatan. Nunga singkop ulaon nami di partingkian on dohot angka amangboru nami. Baen ma sitiotio i amang, laos padomu ma tu hasahatan. Ma tu hamuna natuatua ni huta nami, natuatua saparadaton, barisan Katolik, Leisimubi, Parsaoran, Lancang, Guru Banua, Huta Pinang, Paratusan, Ganda Sumurung, natuatua Lumban Simbolon, suang songon i ma raja na nidapot, Pemerintah setempat nang dohot huria-huria tetangga, sekaligus ma dohot STM Barisan Katolik. Dokkon turut berdukacita songon parlaho ni natuatua on na tahaholongi on. Moru ma sada bilangbilang natuatua sian Barisan Katolik on. Dohot do hami berduka di tingki on. Jadi alani amang, songon songon i hamu inang, di bagasan tingki on hami sian natuatua songon i STM-ta. Molo tung pe manang na songon dia nangkiningan cara pelayanan nami na hurang tepat ilala hamu, harap maklum hamu. Songon i dope na boi tarbaen nami. Mudah-mudahan tu ari na mangihut boi lamu ipatingkos hami, ipabagak hami. Jadi, sian atas nama STM, sian atas nama natuatua, gabe amang, sian parhobas, dos manang otik adong do dipatupa hami. Molo sian atas nama STM, nunga tertentu i nang tertuang di dalam anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga di STM-ta. Jadi bagasan partingkian on pasahaton nami ma tu hamu i songon na mangurupi tanganmuna na di ulaonta sadari on. Tung so sadia pe otik i na ndang sipujion. Sai anggiat ma i ansi ma i na tu sira, tonggi ma i tu gula, na gabe boi pergunahonmuna na laho memenuhi sude angka na hombar di ulaonta sadari on. Songon i ma jolo hata na jempek sian hami natuatua, sian Barisan Katolik, songon i sian STM. Mauliate amang. Mauliate ma. Asa ipasahat hami songon boras pir manang silua nami sian angka atas nama natuatua saluhutna ma. Amang pargonsi nami. Gabe, gabe, amang, gabe. Musik na hombar tusi. Jadi ma bajo musikna, ndang huingot be mandok, na umbaga na i ma coba. Angka jambar, suang songon i dope aek sitiotio. Sai tambai Tuhanta ma tu joloan ni ari on di hamu angka pansarian, angka gabe na niula. Jadi songon i ma jolo songon hata sian mangampui hombar tu na pinabaen. Bagot na marhalto i na iagatan di robean. Horas ma hami na manjalo, hutamba ma di hamu na mangalean. Nah. Jadi, ala nunga simpul ate. Jadi amang pargonsi nami, ala nunga simpul be ulaon on. Didok na tua-tua, di tahu inna mual tio dibaen tu panuhatan, baen sitio-tio jala padomu tu hasahatan. Sada, dua, tolu, horas. Pande do ho so sian Toba, pande do sahat di huta nami on. Ima tutu. Didokkon na matua, silamlam ogogogo, silamlam aek Toba. Di ulaonta sadari on, dakdanak pe ndang adong marungutungut, na matua sude do marlas ni roha. Ima tutu. Antong amang pande, dipasahat hami demban tiar, unang bereng isina i, unang mandok mauliate do hami, asa jumpa nidok ni na matua, habang ma sigogok, songgop ma tu dogame, sehat ma hami suhut, songon i ma hamu na sinarea, asa simpuli ma musikmi amang. Gabe, gabe. Gabe ma angkup ni na horas. Songon dia suhut nami, nunga lehet be hita boi mangkatai amang. Nunga. Andorang so disimpuli di angka uning-uningan. Didok na matua, manat unang tartuktuk, nenget unang tarrobung. Ia hami, na marningot do hami hata ni ompunta na parjolo, na manuathon suala gundi, pinungka ni na parjolo, i do na niihuthon nami na parpudi. Lehet ma hami manungkun tu hamuna amang. Songon dia do tarsingot di adat ni damang on na tuatuatta on? Nunga singkop be tu saluhut angka raja? Boha, tarpaksa. Tarsingot adat ma jolo amang. Molo adat nunga be amang. Gabe, tarsingot di parjambaran ma raja. Boha, tarpaksa. Nunga simpul parjambaran sude. Nunga be amang. Santabi bolon. Dos na otik pasahat hamu ma jambar nami. Ala sipardohot do hami dua. Oh, pasahat jo jambar ni parmusik. Olo, on do na, on do na. Jambar ni parsoting. Ia, ipasada ma. Olo, manang na dia pe naung i ma i. Gabe, gabe. Antar songon i ma ra amang pande. Gabe. Alana hita sian bona pasogit do ro hita hu pangarantoan on. Diida hami amang, adong dope ulos. Tarsingot ulos sintak batang, songon dia? Molo i biasa do diula hami amang, jolo dung itutup do uning-uningan. Songon i do amang. Olo. Gabe ma angkup ni na horas. Dison tutu raja nami, raja ni suhut. Sebenarna nian ndang tama au mandokkon suhut do au, alana marga Sagala do au. Gabe amang. Alai ala sian hata ni pande ma on ate bapatua. Olo amang. Di hamu angka bapa nami saluhutna. Dison tutu dipasahat hamuna tu hami, i ma napuran tiar dohot ringgit sitio soara, na paboahon naung simpul saluhut di angka adat ni natuatuanta on tu saluhut angka raja dohot saluhut dongan sahuta. Di na naeng maningkopi ma ate raja nami. Dison dipasahat hamuna tu hami songon napuran tiar, asa dohonon nami ma songon hata ni na matua: Sai tiar ma dalan tu jae, tiar ma dalan tu julu, sai tiar-tiar ma di saluhutna pomparan ni damang on, dung singkop marsogot tataruhon ibana tu inganan parsatongkinan i. Emma tutu. Marsiangkup di bangkamuna, i ma dohot ringgit sitio soara. Asa dohonon nami ma songon hata ni na matua: Asa tio do inna aek di sumur, ganjang do aek di bondar. Marhitehon ulaon ni natuatuanta on, tubu ma di hamuna anak siganjang umur dohot sitorop pinompar. Emma tutu. Asa ipatolu hami ma raja nami songon hata ni na matua na mandokkon: Asa tano ni Tigalingga ma i hatumbuan ni timbaho Karo. Marhitehon ulaonta sadari on, mangomo ma di hamuna saluhutna angka partigatiga, mamora ma di angka na mangula tano. Asa sahat solu sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu adat ni damang on, sahat ma hamuna leleng mangolu, jala sahat ma hamuna tu panggabean. Emma tutu. Asa dohonon nami ma hata ni pande sian hami: Asa galagala sitelluk ma telluk mardaguldagul. Atik dia adong suhut nami di pangkuling ni uninguningan nami, manang di pangkataion nami, manang di pamereng nami, maradophon hamuna suhut, sai Tuhanta ma na mangapulapul. Emma tutu. Ala nunga singkop be saluhutna di angka adat, tama ma ditutup dohot tua ni ulaon, unang adong na manortor, ro pe annon boaboanami rap mandokkon horas hita tolu hali. Gabe jala horas. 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 Dipasahat hami ma tu hamu bona suhut. Jadi songon i ma berenami, amangborunami, angkat hamu jo tutup batang on. Au boru Siampudan do, au do manawit. Sian bapa do oma inna. Iba sahalak sa. Jadi asa unang silap. Jadi sahat ma i tabahen ate. I ma taulahon. Boru si nomor 2 i tiop hian asa tor langsung i gantian on. Nga, ai dia boru siangkangan i? Jadi, di dia hele? Jojo, anggo sahali on ingkon hupaksa do jongjong. Niathon ma, tarik ma saput ni bapakmi, ho sian on hian, antong mangganti, asa adong pangkeonna. Tarik ma. Sian dia lomo roham, sian ginjang do, sian toru do. Antong uloshon. Antong pangkeon. I do. Ai dia parmasiangkangan i? Buat hamu ulos, pabahen hamu i ginjang. Ai olo, atik boha adong masihol angka boru on. Au pe ingkon mangarintak do, annon siangkangan i baenan. Asal baju na parjolo da. Olo, bapak. Suster. Boru Siampudan. Iboto ni damang on adong, dison na naeng manarik. Tongkat tangan. Ise dope anggi, dung i, ai dia do, dung i ta, parlai rias nangkaning, parlai rias do, tahe. Toke kopi. Di dia ito? Puas so, selama ini mo, boi do lehon hamu. Songon i da, molo adong na hurang singkop, singkopi pe annon di tonga ni bagas. Sian on ma hita sude. Songon i ma di hamu na huhormati hami pangula ni huria nami. Nunga jumpa be tingkina, dapot hatihana, hupasahat hami ma natuatua nami on tu hamuna. Dison ma hita pangula ni huria dohot umat Stasi Lumban Simbolon on, rap hita dison. Jadi hami dohonon nami do saotik hata, tarlumobi ma di parborhat ni damang on, i ma ompu tua ni habiahan on. Nunga moru sada bilangbilang sian tongatonga ni hurianta, huria Gereja Katolik Santo Petrus Lumban Simbolon on. Na mangihut tusi muse. Jala dongan naeng pengurus do damang on. Jabatan ni on seksi katekis. I ma jabatan ni on. Sai mudah-mudahan ma tu angka na mangihut dipartudu Tuhan. Adong ganti ni damang on na naeng mangganti ibana songon seksi katekis. I ma molo hami godang do ingot hami. Tarlumobi ma paniroan ni damang on di huria. Tarlumobi au sandiri. Poda ni on sai godang huingot. Angka poda na uli na denggan i tarlumobi ma di bagas joro i. Sai godang huingot. Molo poda ni on. Jadi hami merasa kehilangan. Merasa kehilangan do hami amang inang. Dia manang na beha pe. Bagasan tingki on, on nama parsirangan. Dohot ibana, sian hami dongan na pangurus. Ualu pengurus, tamba ibana seksi, sia hami. Sonari ualu ma. Hita ngiak hamu ma tu ari na mangihut on. Asa adong mangganti ibana, songon na mambantu hami sian tongatonga ni hurianta. Na naeng adong haduan manggantihon ibana, melanjutkan tugasna i ma seksi katekis di huria Gereja Katolik Lumban Simbolon. Jolo pe amang, Ompu Antonius, Ompu Antonio, ba selamat jalan ma di ho. Molo tung adong angka na salaon di tingki di ngolu, di hita sama-sama pangula ni huria. Mungkin sahali ndang adong jolma na so marsala, ndang adong jolma na sempurna, nang pe sama-sama hita pangula ni huria. Alani so tung diboan ho i di angka pangalaho nami na marlobi hurang i maradophon na so pas di roham di tingki ngolum. Alani hami martangiang tu Tuhan, asa tung ditogu Tuhan i ho tu lambungna i ma tu tongan siamunna, asa marjambar ho naung pinarade ni Tuhan i. Alani pasupasu hami saluhutna di angka na tinggalhononmu, tarlumobi ma di tongatonga ni huria i. Asa totop marbisuk hami, margogo hami mangulahon ulaon huria i. Alani pos do roha nami, amang, marhitehitehon i pasahat sude tu angka pinomparmu, asa boi huulahon hami ulaon huria i di tongatonga ni huria i, marhitehite holong na sian Debata dohot na sian Tuhan i. Jadi songon i ma hata saotik, songon hata terakhir sian hami atas nama pangula huria, tarlumobi ma di tingki ngolu ni damang on ala dongan sada pangurus do hami. Ala kebetulan aktif do ibana. Tong do alani parsahiton asa gabe songon i ndang be margereja ibana. Jadi alani tu hamu suhut nami. Molo tung adong angka kesalahan-kesalahan nami na maradophon hamu, tarlumobi ma mulai dung laho ni on Ompu Antoni on, hami minta maaf da. Asa tumulai ulaonta, parjolo ma hita marende. Molo marsak roham huhut bosa, parborhat di na monding on. Molo marsak roham huhut bosa, parborhat di na monding on. Ingot ma. uli rohanta. Ingot ma Tuhan i di lambungmi, tongtong mangapuli rohanta. Tuhan Debata pangondian i, i ma pangapulasan ni rohami. Tuhan Debata pangondian i, pangapulasan ni rohami. Pasahat sude holso ni roham, i do na pasabam roha. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Sai anggiat ma Debata Ama mual ni nasa pangkirimon, mangalehon apul-apul na sumurung tu hita saluhutna, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Hamu ale angka dongan hinaholongan, di bagasan haporseaon do tapaima-ima Jesus Kristus Tuhanta. Baubaonna do dagingta na lea on, gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan pangkirimon on, tataruhon ma donganta on manang na tu ari marsuhut, i ma Linson Habiahan, Ompu Antonia, Antoni, on tuku dia. Asa disi ibana maradian di bagasan dame. Paima ro Tuhan laho paheheon angka na mate. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do na pangoluhon halak na mate, dongannami Linson Habiahan on. Porsea do di haheheon ni Anakmu, jala mangkirim do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa. Asa di tingki ari haheheon i, parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu, marhite Jesus Kristus Anakmu Tuhannami, Debata na mangolu jala na marhuaso rap dohot Ho. Di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, saonari sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Barita na uli Jesus Kristus mangihuthon na badia Johannes. Mandapothon pesta Paska, sahat ma Jesus di Betania, nunga pola 40 ari si Lasarus di bagasan tangongan didapot. Alai anggo huta Betania, na jonok do i tu Jerusalem, tar 2 batu daona. Torop do Jahudi naung manopot si Marta dohot si Maria, mangapul nasida siala iboto nasida i. Jadi dung dibege si Marta naung ro Jesus, laho ma ibana manomunomu. Na tinggal di bagasan do anggo si Maria. Dung i ninna si Marta ma mandok Jesus: Aut na dison Ho, ale Tuhan, ndang tagamon mate ibotongki. Alai nuaeng pe, tung do huboto. Lehonon ni Debata do tu ho nasa pinangidonmi tu Ibana. Gabe didok Jesus ma tu ibana: Na hehe ma ho ibotom. Jadi didok si Marta ma tu Jesus: Olo, huboto do. Na hehe do ibana di haheheon i, na di ari parpudi. Dung i ninna Jesus ma mandok ibana: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu do na porsea di Ahu, nang pe mate ibana. Jala ganup na mangolu jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng ni lelengna. Porsea do ho disi? Dung i didok si Marta ma tu Ibana: Olo, Tuhan, na porsea do ahu, Ho do Kristus, Anak ni Debata, naeng ro tu portibi on. Songon i ma barita na uli. Keluarga yang telah ditinggalkan oleh ayah kami yang kami cintai ini. Semoga peristiwa ini menjadi peristiwa iman bagi segenap keluarga yang ditinggalkan. Tambahkanlah iman, harapan, serta kasih dalam hati kami. Bapa yang Maha Baik, kami mohonkan rahmat belas kasih-Mu untuk ayah kami ini. Semoga segala kebaikan yang telah dilakukannya selama ia hidup menjadi bekal baginya untuk memperoleh kehidupan yang kekal di surga. Berkati seluruh anggota keluarga serta semua orang yang terlibat pada acara hari ini. Semoga Engkau menganugerahkan rahmat-rahmat yang mereka butuhkan dalam menapaki hidup setiap harinya. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Tuhan, kami bersyukur atas hari ini, atas semua kemurahan-Mu, atas semua penyertaan-Mu kepada segenap keluarga, segenap hula-hula, tulang, baik pun orang-orang yang berbelas kasih yang ada di tempat ini. Tuhan, kiranya berkati semua orang-orang yang berpartisipasi di acara pada hari ini. Berikan mereka kesehatan serta panjang umur, juga rezeki yang berlimpah. Tuhan, pada saat ini kami berangkatkan bapak kami ini menuju kerajaan surga yang Engkau janjikan kepada setiap orang yang beriman dan percaya kepada-Mu. Tuhan, kami percaya bapak kami ini akan datang ke hadapan-Mu, Bapa. Biarlah doa-doa serta pujian yang kami lantunkan mengiringi kepergian bapa kami ini menuju surga. Banyak dosa dan pelanggaran yang bapak kami ini mungkin lakukan. Kami mohonkan, sudilah kiranya Tuhan untuk mengampunkan segalanya itu, sehingga bapak kami ini dapat menerima berkat yang daripada-Mu. Tuhan, kami juga yang ditinggalkan oleh bapak kami ini, kiranya Engkau senantiasa menyertai kami, memberkati kami, agar damai yang daripada-Mu senantiasa menyertai kami semua. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Terima kasih, bangsa hingga Tuhan, kami dapat membawa pulang jenazah bapak kami ini dari tanah rantau ke kampung halaman dalam keadaan sehat, tanpa Di hari pemakaman ayah kami ini, semoga berkat-Mu Tuhan tiada berkesudahan dalam hidup kami. Maka ini ya Tuhan, kami mohon kepada-Mu. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiang nami on. Hamu ale angka dongan mardongan tangiang, saonari paborhatonta ma donganta on tu inganan na parpudi. Asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate humongkop hita jala naung hehe, laho pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea. Asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong i. Antong tapispis ma ibana marhite aek na badia. Saonari hamu angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia. Tomutomu jala udurhon ma dongannami Linson Habeahan manang Ompu Antonio on tu jolo ni Kristus Tuhannami. Amin. Sai dijangkon ma ho. Sai dijangkon Kristus i ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma angka surusuruan mamboan jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuronmu manondangi ibana. Amin. Antong rap ma hita mandok tangiang Amanami. Amanami, sai pintor badia ma ho, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma rohamu. Di sala ni angka parsalanami, Ale Linson Habeahan, Ompu Antonio, sirang ma ho sian hami, borhat ma ho sian hutam, jala bongot ma ho tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura partangisan on, jala halashon ma tano na pinarbagabagaon i, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amin. Marindi hita, sambil ma ditutup. Nomor endenta 369. Sonang na i di surgo i. Sonang na i di surgo i di lambung ni Tuhan Jesus i. Sonang na i di surgo i di lambung ni Tuhan Jesus i. Tung sonang disi inganan, so adong disi na marsak. Tung sonang disi inganan, so adong disi na marsak. Aut tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Aut tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Tuhanta na di surgo i rap angka na porsea i. Tuhanta na di surgo i rap angka na porsea i. Sonang saleleng-lelengna, so adong hahuranganna. Sonang saleleng-lelengna, so adong hahuranganna. Aut tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. Aut tarbaen ma ahu sahat tusi mangihuthon Tuhan Jesus. sahat tu na mangujungi, mulai sian parmonding ni damang na hinaholongan nami on. Saonari pe pangula ni huria nami, ndang tarpasahat hami dia tu hamuna, so ganda holan hata mauliate na boi tarpasahat hami. Anggiat ma Tuhan na tongtong mangaramoti pardalanan ni ngolumuna, asa gabe boi hata na pinasahatmuna i marhite i ma.